Mira ni wasintundende abamenye kurase county ya Nyamira banyarako bakuburiwa babe maiso na kweneke banyarako bagochora umugabana yurachiko bagawikirania chira cha magendero umwaka w'ikirubere na 2025 nebira yangorengana no mosene tabwe county eyo okongo mugeni unyarako baga kuyakona alitkolero magayo wikirana asumuyega bwebirero asensemo ya metamayo agukwana hamone nyumba cyoburalia nigo kongo bigo nyereko baga komo cyumugabana musinyali baskalia tebira taranyara ko baga kwerobere boikirano ane nase chintunda ibere bono hagukirana bosyo bwe ekamitiyo botumeki bwekibesa yesene tia satebire niganyare ko baga kweranirwa asekelia taranyara ko baga gukirania amasakara ayaganirie echinga kibone bikaro byo bigo chikoba bigo korekana tunda ya kabere abasali bukuru esene tinga irana injuna masaka bono rende motale kumusaba na ikaranso no mwana uyo simba onyende nchetata getimo tebereri simba na motene kero kurandura ngakyoka ina na iro tigecho ke basabona bali mora basani wae kumokorwa tebyo mugabana echo ke basabwa basani wa yare mwe kayo asaigo nje njadira batana ngombanga njadari gombanga nimade unango kolegas ekere bindo bizare dengo marangire Nairobi airese ekere county erobe namate basore bindo biro byamoroje kaunti bindo bizare gete morojo onye to kwa bere president Ruto roicha to matenga tabaseri nyakitari kero emia kebere onye koro nyebekerangi bakobeke bindo byombo yabo Nyalibero kwa ujibirio ni sawa. Eranga yako ila wapi mtawani. Mwabinga ya. Umwa. Machine na ina ya mata ruzigo nyakitari yake ro. Abantu bako to muwa musi yake vita murangani sene. Nyakitari yetu ro toko nyangega. Gusaba na. Umwanje kana ndi machine jiru jo karoka. Wewe nyalibo shetani ashinde na yako baba. Shetani afanye nini? Na kiyoja kutoure vitu tu alendire karaga rendo choko toma. Bako batoma sieke vita ndangeli. Na nje kura abantu bana tokane. Na bwate chibeso onera korosi ndia goli machine kurwa sana hawa. Lakini dali ngatole de machine keroka tuigore naenda ajigo tuure. Ore dina to soge diko sabe chimbago ne chikoni.